Sitini buisi ternorugui hapung raja santi kali misono honu chaluni bagui mutai mungno duyui rojam laimani tei churi laima cengjakha ambasani bisingo khobjak longtrai hapung raja mutai belai kusam agini simi khulumlai phayo palilai phayo abo haikeno khulumna bagui surina bagui hakjal ni borok rok nukhung tei thinangni hamkrai ni bagui Duaina honoi phaika manja phaibekha gana gini ni baniya khlainai chini boro rok bo phaibayui mani khungnoi rok phalmani tei paimani nukjakha soni bisaga ni masum phaya da tongona ni mutamo ha real tomjat pore boklas Siwa, school ni tamo. No school boro. Lalu school ni deh mam. Maya, mulai pun udah. Boklas o. Poro. School ni deh mam. Tamo. Like the Sora Jebi school. Oh, like the Sora dah. Oh, ni tamo. Isna Tripura. Norong kuning phalayo na mo ni masong norong no subaya de ni masong norong no suba phaya de suba wa tabu mai de jana tha nogo thamani da panda kaham ka phaldi da sikli rok bo hatai kupulung belai tong thotok tei nokbar dubui sibjak hatai kuchugo kobina hapung raja ni ter belai tong thotok tei nai thotok Fiaba lama kongma tui hor dei kisa misa hamna nangko honoi baksa salailayo sanlaibayo tabo haste hapang hayakheba dolai hangko naikol nai rok eba MLA rok tamokhlaino abo naijangnai kok tei nangkhungmani gelayo haiding ge chung lokorongni thani subai sukrup sungui nailayano tamo khlai puja rok rinani na Arabe, orang yang kai gongga pujanggo, Mia gongga pujanggo. Oh motor proku bos ang sarai phuni sini orang longprai puja soloi ni sakha mane obo sini gurude santi kali orang proti bosor bo orang puja khai gongga puja khayo jojo khayo. Anggo ono bosono katal supaya taklaino niano supaya anggo se orane khaborno se sasumiyano angkai sabrumo santi kaleni je gurube santi kaleni je prothom mondir je stati thane o jaga thangbo ani mungkai kaleram sabu usune baba anggo se bisi sainiya oram khabon Pindin kolio, wah, boleh बहुत बालका चिंती सियाबो, चिंती sekarang udah soleh tunggu. Jumpai kamu orang kasau, dia otolni, dia puja kenai, asal men, enggak komandat. Bini koko cing pujari makango. Oro kai baba long trai tonggo songko tarni ma kala jibon. Songko anggo kai long trai kai o tabo kai koli jug bele. O koli jug ni bagoy. O abitunno lagoy long trai yong phayo. Mohadeb no phayo. Kai anggo kai songko tarni ma kai debino gunga. Pura bono debi filipura gunga. Songkotar ni ma bo abitunno lagoy songkotar ni ki bo de koli ju go phayo phaipon nai tin abo angbo bulong ka salmil dei tini mai mia ko kaisa tongkha kai tini kaisa kai khana bodoi khana saja de tong sia bo angbo bongno tang masuk boxi chale je ko khana saja de tongkha sia bo khana kai kam de pai no
आं प्राय 10 বছর ধরে তখন ani kamnikai komadan parago Pohori Tripura tam melu khoi sinera japraya orale tam melu khoi jeno buda khayo hini Himalaya alati mose fast perform and tam me hini buda khayo hini abula tini asal bosor tomone tini na angkula second Ani kami kai kuai santi nagoro. Ani mungka giras daworma. Orang jengo ke faringnya sini guru baca ason tongoi sini jengo. Entah kita maya sini okra rongno saman kenau. Parisirija tongoi ya kai salsat Hai ini ampuka kaiman tongka. Mo tayo hingga kai tam tu hingga po hapung raja. Tongko long tray. Hapung raja wo kayo hini jeng agi kenamane itu paiso kai kata paiso kai kata. Busuk wo hingga mo belai do kemane ko busuk no ko. Abole kaka angdai sai mule busuk no. Angba nokha nokha nangkete haima tongha bule. Haipur botam ko sahi jane wache goromo maka saya ba kita harap maka ne maka sakata. Pero to babu kanganya